Šeima. Šeimos nariai. Motina. Motina. Mama. Mama. Mamytė. Mamytė. Tėvas. Tėvas. Tėtis. Tėtis. Dukra. Dukra. Duktė. Duktė. Dukrytė. Dukrytė. Sūnus. Sūnus. Sūnelis. Sūnelis. Brolis. Brolis. Broliukas. Broliukas. Sesuo. Sesuo. Sesė. Sesė. Sesutė. Sesutė. Dėdė. Dėdė. Teta. Teta. Sūnėnas. Sūnėnas. Dukterėčia. Dukterėčia. Senelis. Senelis. Močiutė. Močiutė. Anūkas. Anūkas. Anūkė. Anūkė. Pusbrolis. Pusbrolis. Pusseserė. Pusseserė. Kūdikis. Kūdikis. Vaikas. Vaikas. Berniukas. Berniukas. Vaikinas. Vaikinas. Vyras. Vyras. Mergaitė. Mergaitė. Mergina. Mergina. Moteris. Moteris. Draugas. Draugas. Draugė. Draugė. Vaikinas. Vaikinas. Mergina. Mergina. Vyras. Vyras. Žmona. Žmona. Tėvai. Tėvai. Vaikai. Vaikai. Broliai. Broliai. Seserys. Seserys. Sesės. Sesės. Seneliai.
Seneliai. Anūkai. Anūkai.